Viibime praegu siis Tori kirikus, mis on siis pühendatud sõjameestele ja tegu on siis Eesti sõjameeste mälestuskirikuga Toris. Ja selles kirikus tegutseb siis Püha Jüri kogudus. Püha Jüri on siis sõjameeste kaitsepühak ja samuti on siis kiriku õuealal siis Püha Jüri võitlus lohega, mis on siis Mati Karmini töö, mis siis näitab kurjuse ja headuse võitlust. Tori kirikus on eriline altar. See koosneb siis kolmest veskikivist, mis pärinevad siis Saaremaalt, Läänemaalt ja Lääne-Virumaalt. Ja selle altari kivide vahel on sellised raudkuulikesed, mis siis näitavad eestlaste rõhumist erinevate suurriikide poolt, kelle võimu all me oleme siis olnud. Ja Tori naise jaoks on siis pühendatud ka meie nii-öelda altari kangas, mis on tegelikult Tori naise põll. Ja kuna meie kirikus puudub kantsel, siis kõik sõnavõtud, mis peaks kantslist toimuma, toimuvad siis kiriku ees ja tuleb tavaliselt selline väike kõnepult ja kõik jutlustused vajalikud saab siis sealt ära tehtud. Praegune kirikuhoone on siis ehitatud 1852, ehitati 2 aastat ja algselt ei olnud sellel kirikul siis külglööve, oli ainult kesklööv. Aga kuna kirikus oli nii palju kirikulisi, siis oli vaja kirikut suuremaks ehitada. Nii et tegelikult asun mina algse kiriku käärkambri koha peal. Ja omal ajal mahtus siia kirikusse orienteeruvalt 700 inimest. Et praegu me tavaselt mahutame siia 500 inimest. Ja kui 44. Punaarmee pealetungi tõttu Saksa väed taganesid, süütasid nad silla ja kiriku, nii et peaaegu 40 aastat on Tori kirik olnud lihtsalt varemetes. Ja siis 80. Lõpus hakati seda kirikut taastama ja samal ajal pühitseti siis ta ka Eesti sõjameeste mälestuskirikuks. Ja mis teeb selle kiriku võib-olla eriliseks ongi see, et me ei ole ainult Tori kirik, et sellised kirikuid on 2, üks on Pariisis ja üks on siis Toris, mis on siis pühendatud neile inimestele, kes on sõjaväes kaotanud oma elu. Tori kirikud, siis kuna tegu mälestuskirikuga, on siis olemas erinevad mälestustahvlik, kes on siis oma elu annud vabaduse eest. On siin vabadusvõitlejaid, aga samas on ka siin väiksemad tahvlid, mis on siis praeguse Eesti Vabariigi ajal oma elu annud Eesti Vabariigi eest. Tori kirikus on siis ristimiseks tehtud selline väga mõnus, ilus ristimisalus, mis on samamoodi siis veskikivi, mis on näinud siis oma elu ja tööd meie vilja tehes. Ja samuti on siis Tori kirikus olemas kolumbaarium, urnimüür, kuhu asetatakse siis tuhaurn inimestest, kes siis on annud oma elu Eesti ja Eesti Vabariigi eest. Siin on siis võimalik näha ilusti Tori koguduse lippu, kus on siis meie sümboolika peal, mis on siis vabaduse rist ja mõõk. Ja üleval on ka siis endine Tori valla vanapapp. Ja siin on siis näha Tori valla uus lipp, mis siis pühitseti samuti Tori kirikus eelmine aasta. Ja samamoodi on Tori kiriku siis sümboolikaga ka väga ilusti tehtud meie uus kirikuvaip, mis on siis käsitsi kootud ja mis siis nüüd ilutseb ka eelmise aasta esimesest adventist meie kirikusaalis. Ja kuna sümbolitest oli juttu, siis Tori kirik on ka eriline selle poolest, et kui 23. Loeti Pärnus, et Eesti manifest siis 24. Loetis ette juba Tori kirikus ja samuti Viljandis. Ja et selline väike fakt. Tori kirikus on praegu siis jumalateenistuste ajal kasutada väike orel, aga kui jumal annab ja natukene rahakoti suud läheb pauksile, siis peaks tulema siia kunagi hästi suur orel, siia kahe samba vahel ilusti, mis siis oleks selline ilus ehe erinevate pidustuste ajal. Kuna teadupärast on Tori kirikus võimalik ka jõulude ajal väga soojalt olla, siis eks me ikka naljatades ütleme, kus see kirikusoojus tuleb, kui ta mitte põrgust ei tule.
Ja kuna siin on tekitanud küsimusi, et kas Tori kirikuõpetaja on Põrgus käinud, siis seda vastust mina kahjuks ei tea. Mina isiklikult olen Põrgus käinud ja eks seal ole ka sarvedega joostud, aga Tori Põrg on selline hea pelgupaik, et Tori Põrg ei ole üldsegi selline hirmuskoht ja samas ei ole ka Tori Vanapaga on selline hirmus kurat, vaid on ikka selline tembu ja vembu mees olnud. Ja siin on ka näha siis meie kiriku esimene kell, mis on oma töö küll nüüd ära teinud ja sümboolselt siis on ka ta asetatud ilusti veskikivi peale, mis on siis samuti oma töö ära teinud. Ja samuti on siis Tori kirikus üleval siis mälestusplaadid vabadusvõitlejatele, ehk siis kaasvõitlejad, kes on siis samuti panustanud Eesti vabaks saamisele, on Inglismaa, on Poola, Läti, Soome, Taani ja USA. Ja nüüd olemegi tulnud kirikust välja siia Pühajuuri võitluslohega ratsamonumendi juurde. Kui 90. Alguses Eesti sõjameeste taastajate ühendus alustas tööd selle kirikuga, siis nüüd te näetegi, milline see kirik on ja te olete kõik siia oodatud. Aga siit ratsamonumendi juures on ka tegelikult, mille üle me ise oleme uhked, on üks suur lipumast, kus siis lehvib lipp, mille suurus on 4x4,5 meetrit. Ja seda lippu me langetame ainult siis, kui on leinapäevad, et see lipp lehvib samamoodi siin 7.24.